kazi amene umankonda kwambiri ndi kumkhulupirira, koma tsiku limene adzalakwitse, tsiku limene uzazindikire kuti amayiwo ali ndi chibwenzi. Okondedwa, anthu amakatenga mankhwala kumwa ndi kufa, ndi kusiya kapepala kakang'ono. Ndachita izi chifukwa cha moyo umene akazanga akuchita. Ife osamvetsetsa kuzama kwa chikondi cha awiriwa ndi amene pamaliropo timakayankhula zathu kuseri kukhonde. Anthu ena saganiza ungaziphefa cha mkazi akazonse osangochisiya nkutenga wena. Ayi, iniyo simukudziwa za chikondi cha awiriwa. Inu simukudziwa. Inu simukudziwa gravity ya kuvulala kwake nkati mwa mtima, chimene sakadatha kukhalanso pa dziko koma achoke. Ndi muyesu wa chikondi chake. Kodi wa amayi wonena kuti iwe sumakonda, sumakhulupirira, akamati inde umamva kuti anena kuti ayi, akamati ayi umamva kuti anena kuti inde, wamvere zimene sungavutike nawo? Ayi. Ungakamwe mankhwala ngati? Ayi. Muyesu wa chikondi chanucho zotsatira zakeso zimaoneka.